Hello geng, kita berjumpa lagi geng. Okey geng, saya mendapat komen. Dek Yoki, nak request penjeri nanas. Setiap kali akak buat, tak pernah menjadi. Tak tahulah apa kesilapan semasa memasak. Hari ini saya akan kongsikan macam mana cara memasak penjeri nanas. Ini adalah bahan-bahannya. Dan paling penting adalah kerisik. Ini adalah bahan utama. Kita akan hiris semua bahan-bahan, bawang merah, bawang putih dan halia. 3 bahan ni kita akan hiris sahaja. Nah geng, kamu abaikan tu baju kelawar saya tu geng. Biasalah emak-emak gitu. Jadi kita akan hiris dulu bahan-bahan. Memasak penjuri nanas ni amat mudah sekali geng. Seperti memasak kari. Tapi jangan tersilap langkah, sebab kalau tersilap langkah ia tidak akan menjadi penjeri nanas dan akan menjadi seperti masakan kari biasalah. Jadi kita harus, kalau memasak kita harus ikut betul-betul step by step cara memasak penjeri nanas. Memang nampak mudah sekali, bahan-bahan pun semua ada di dalam dapur. Halia ini dihiris seperti ini. Dah jangan terlebih pula guna halia geng. Guna separuh saja daripada yang saya gunakan. Kau boleh lihat dihiris seperti ini halia. Dan seterusnya saya akan memotong nanas ni. Nanas ni saya tidak tahu jenis apa. Sebab waktu saya beli saya lupa tanya penjual tu nanas ni jenis madu kah atau jenis yang lain. Tapi saya lupa bertanya. Rasa nanas ni betul-betul manis geng. Sedikit pun tidak ada rasa asam. Okey, kita potong dulu mata nanas ni. Kita potong seperti ini. Nah, kali ini video mungkin panjang sedikit. Jadi saya minta maaf kalau panjang sebab kita akan memasak step by step dari memotong, dari menyediakan bahan. Saya akan buat step by step untuk Kak Leha kita. Jadi potongan nanas ni terpulang kepada diri masing-masing macam mana ketebalan, tetapi lebih baik kalau tebal sedikit. Nah, bahagian tengah-tengah itu saya langsung tidak buka. Kita akan masak semuanya, kecuali yang mata dengan kulit saja kita buka. Saya potong seperti ini saja, geng. Tapi terpulanglah dengan geng-geng semua. Tapi cuma kita sarankan potong lebih tebal sebab nanas ni kalau masak dia akan layu sedikit. Jadi kalau nipis mungkin sudah tidak ada rupa nanas. Seterusnya kita akan menumbuk ikan bilis. Nah geng, kalau kamu melihat ikan bilis yang bertukar warna seperti ini, jangan heran sebab saya punya lesung bekas saya menumbuk kunyit. Jadi ikan bilis saya berwarna seperti ini. Dan ikan bilis ni saya biarkan dia kasar sedikit supaya saya lebih suka kalau waktu kita makan ada rasanya ikan bilis kan. Nah, jangan lupa tuang kita punya kari. Kita harus cairkan dulu kari kita supaya bila kita memasak ia tidak akan mudah hangus. Sebab itu saya tambahkan air. Lupa pula beritahu, kari yang saya gunakan adalah kari ikan. Tapi kalau kita menggunakan segala jenis kari pun boleh juga, geng. Nah, hidangan ini paling penting ambil part ini. Hidangan ini betul-betul menggunakan minyak yang banyak. Kalau kita tidak menggunakan minyak yang banyak, memang tidak akan menjadi kita punya hidangan penjeri nanas. Kita tumis kita punya bawang dan segala bawang lah, bawang putih, bawang merah, halia. Kita akan tumis dahulu sampai naik bau. Masukkan juga, jangan lupa juga masukkan 4 sekawan. Tapi saya punya 4 sekawan ini tidak mencukupi 4 sekawan lah. Tapi tak apa, yang penting ada juga kayu manis, bunga lawang yang menambah lagi kewangian masakan kita. Jangan lupa juga masukkan daun kari geng. Kita harus menumis daun kari ini supaya baunya akan naik. Seterusnya saya masukkan ikan bilis. Saya lebih suka tumis ikan bilis terlebih dahulu. Kita tumis ikan bilis sampai naik bau. Barulah kita masukkan kari. Nah, geng, di sini saya ada pengakuan.
Dulu pertama kali saya masak pejuri nanas nih tidak menjadi. Saya masak seperti masak kari biasa saja. Jadi saya masak, belajar dan belajar. Akhirnya saya berjaya buat pejuri nanas nih. Nah, kalau kamu melihat sendiri apa kepentingan minyak masak? Kita lebihkan minyak masak sebab kita hidangan nih kita perlukan kari ini betul-betul masak. Pastikan bahan-bahan ini betul-betul masak dan pecah minyak. Kita punya kari pecah minyak. Nah, di sini kita boleh melihat kari ini sudah pecah minyak dan barulah kita boleh masukkan nanas. Nanas ini saya tidak rebus lagi sebab nanas ini sudah betul-betul manis, tidak sedikit pun rasa asam. Selalunya kalau kita masak nanas muda, kita akan rebus terlebih dahulu untuk mengeluarkan rasa asam nanas tuh. Tapi ini oleh karena nanas ini sudah terlalu masak, jadi saya tidak payah rebus lagi. So, memang manis sangat nanas nih. Oke geng, kita tambah sedikit air. Itu terpulang kepada diri masing-masing macam mana kuantiti yang kita mau, macam mana kuah yang kita mau. Kita tutup seketika, kita tunggu sampai sebatik kuah dengan nanas. Oke, sekarang sudah sebatik kuah dengan nanas. Dan barulah kita boleh masukkan bahan-bahan perasa. Nah, satu lagi saya beritahu, hidangan pejur ini memang satu hidangan yang sangat manis, geng. Memang perlukan gula yang sangat banyak. Jika kurang manis, memang itu bukan pejuri. So, semua di sini saya mencoba di pasar malam kah, di konduri kawin kah, memang hidangan pejuri ini manis. Sebab itu saya lebih suka memasak pejuri sendiri. Sebab kalau kita masak sendiri kita boleh adjust macam mana rasa yang kita mau, manis kah ataupun jangan terlebih manis. Sebab hidangan pejuri ini memang betul-betul manis. Saya tambahkan cili merah dan cili hijau besar untuk menambah lagi keceriaan pejuri kita. Seterusnya saya masukkan santan. Ingat jangan terlebih santan, nanti akan menjadi masak kari pula kalau terlebih santan. Hanya masukkan sedikit sahaja. Dan saya masukkan 2 sudu kerisik. Kerisik ini adalah bahan utama kita, menambah kita punya kuah lebih pekat, lebih aromanya lebih wangi dan kesedapan kita punya kuah. Kita gaul-gaul lah. Ini belum menjadi geng, sebab kamu melihat warnanya belum bertukar merah lagi. Oke, sebentar saja lagi sudah menjadi kita punya pejuri nanas. Tada! Sudah menjadi pejuri nanas dan sekarang sudah masak geng, warnanya sudah bertukar merah. Oke geng, hidangan kita sudah siap, pejuri nanas. Terima kasih kerana menonton, sampai jumpa lagi. Bye.